Pour répondre à l'invitation poétique de Nadi, je vais partager avec vous un poème d'Ophélie Sautron, une autrice et poétesse réunionnaise, un poème qui est extrait de son recueil Jardin d'étoiles, paru en 2021 aux éditions Udir à La Réunion. Ne cache pas tes cicatrices, souligne-les avec de l'or. Les fêlures ne sont pas des faiblesses, mais les traces de la vie et du temps qui passe. Elles sont aussi les marques du courage, des combats menés, de la victoire sur la douleur. N'aie pas honte de tes failles, nous en avons tous. La vraie beauté réside dans l'art de savoir, d'un regard, habiller ces fissures d'une poudre d'or pur. Kintsugi. J'aime beaucoup ce poème et la plupart des poèmes de ce recueil, mais plus particulièrement celui-là parce qu'il fait donc référence à un art japonais de réparation des porcelaines et des céramiques brisées et qu'on va réparer donc à l'aide d'une laque de poudre d'or. Et j'aime beaucoup l'idée que nos cicatrices ne disparaissent pas, mais qu'on peut voilà, les réparer en quelque sorte avec quelque chose d'aussi joli que de la poudre d'or. En 2024, j'ai répondu à un appel à texte de Julie Legrand à La Réunion pour le deuxième numéro de la revue de création littéraire et visuelle Fanzine. Ce deuxième numéro était consacré à la Terre. J'ai travaillé avec trois autres personnes de mon entourage, avec lesquelles j'ai l'habitude d'écrire notamment, autour d'un processus créatif. Donc nous sommes retrouvés à plusieurs reprises pour écrire nos textes respectifs, mais pour pouvoir également partager nos inspirations et nos textes avant leur publication. J'ai eu le plaisir donc de voir le poème Gaïa que j'ai écrit à cette occasion, publié dans cette revue qui est donc sortie à La Réunion en fin 2024. Donc la revue comprend les productions de 32 contributrices, des autrices, des poétesses, des illustratrices, des céramistes, des artistes plasticiennes et des photographes de La Réunion et d'ailleurs. C'est une revue qui est disponible à La Réunion, dans les librairies, et également il est possible de l'acheter en ligne. Alors je vais vous lire mon poème, c'est un petit peu particulier parce qu'en fait, à chaque petite strophe, j'ai voulu d'abord effacer le mot Gaïa et puis ensuite le faire renaître sur la deuxième partie du poème en signe, je dirais, un peu d'espoir. Donc je vais vous le lire en essayant de revenir sur l'effacement et la réapparition de ce mot. Gaïa, G-A-I-A. À force de lignes imaginaires tatouées sur ma croûte. Gaïa, G-A-I. À force d'inventaires, concasseurs à mâchoire, fossiles épuisés. Ga, G-A. À force d'actes notariés, marchandage de lopin de terre. G. À force d'orsol, fade et blême pitance. Ga, Géa. Secoue-toi, ma fille, frissonnement, tremblement, éruption, fille des longitudes, latitudes et autres frontières. Gaïa, Géaï. Viens là, belle et douce Zoria, nage jusqu'à la rive, te réfugier sur cette terre qui n'est qu'une désormais. Gaïa, le cœur rouge et ébréché, Zoria pose un pied sur la terre craquelée.
Gaïa, seul mot qui tourne dans sa tête encore cabossée.